laithanai Budbar aichu ni dainghama wo nouh kham ye thanngja mi, abo nouh khammo para khe ba le Hundarai para sei, post office khe ba le Piplasora, akhe police station khe ba le Damchera sei, akhe abo nouh khamanaiha ni mmung khe ba le Malirai Reang sei. Bung bodei khe nouh kham ye khatungsungha ong ye tongmo no thanng ye nangkhruhnai rao khe ba le Damchera sub zonal chairman bromnang Tosiram Reang thanng ou. Kenima wo sing khe ba le Tipra Motha Panisagar block secretary bromnang David Reang thanng ou. YTF Panisagar block president bromnang Dajendra Reang thanng ou. YTF Panisagar block secretary bromnang Kalenjoy Reang thanng ou. Akhe Tipra Motha ni tre warrior rao pho no abo thanng ye nangkhruh thing yo tongsingphi ou. Are ong ba ye takhu rao mkhu rao nrao joto no taoh wo ang video phnuh nai joto nai ye tonglai di. Chung tini ro Damsara RD block ni bsing yo Piplasora ADC village hingma Handorai para 4 number ward wo chini keha ro mama Malirai ni thanngnai 22 tarik hor, Sukurbar hor ni brao thu tongmo jora wo 1ta somoi yo brao nouh kham ye thanng mi. Birat nouh ktorma se, nouh pho L side khe tangmo hing khe jang jang nouh phlaukhlaimo pho tong ou. Abo dei khe brao ni borsa ni tang ye mai maimo prai 403 thaih ya hing se khna ou. Akhe abo ni tre skang ni bo simi pho no mairung, maiklam bosta thaibroi rao tong mi khna ou. Aro baoh ye brao ni mai moi ri chung somosto pah ha kham ye thanng ha. Nrao joto lugo rao no brao ni thing yo chubachu nangkhruhmo saing ou. Abo dei no tini yo chini Damsara block committee ni houhgra rao joto chounglai ye brao ni saohthaihmo bai khe ye je yakchuhmo jora wo blanket kangnoi akhe rang sisa tini yo bo nouh khamnaiha takhu ni yak wo yaphaih ri ni chung phailai mi. Chini loge yo tongphai ou chini block committee ni secretary, akhe YTF ni president, secretary tong ou, akhe chini monitoring committee chairman rao pho tongpai ou, vice chairman rao. Akhe ye chung phai ye, chung keha knoi bai khe brao no nangkhruh phai mi. Aro baoh ye chung buskang phainai somoi pho joto chung Tiprasa rao no, chini Tipra Motha ni brouh ba tre dol ni brouh hing ye chung nai ya, joto Tiprasa rao no bodei kaham somoi pho, hamya somoi pho chung brao buskang no bahchanai, abo dei khe no je yakchuhmo jora wo chung nangkhruh nai hing ye bubagra ni warrior sungmo dei yo chung tini yo phai nangkhruh phai mi se. Aro baoh ye bang kele ri phai mai ya, are pho bosa bodei khokchima bsero yo chung phai ye nangkhruh phai ni hing ye, bai phai ma le phai ye bo blanket kangnoi, hing khe bo je yakchuhmo dei khe chung tholaimo chini ADC yo bo rang bo phan kroimo ni bo panda wo brao no chung phai ri phai ou. Akhe chini ADC sorkar no pho chung ma siri ou, bo social media ni deing yo je khnanai rao joto uaingsouh ye nangkhruh mai mi ha sing khe hamnai. Brao ni mungha sung chánai tuh pojonto pho kroi, mairung lota pho kroi, abo dei phung thanng mi chá tongnai tini mairung pho kroi, nouh pho kroi kha. Tre being nouh wo se bai ye ma tong ha, khong bo panda wo. Nrao joto bo mobile ni deing yo ba bo khupon deing yo nuh ha sing khe, nangkhruh mai ni bo panda wo ang ma sa ou.